Sayğılı vatandaşlar, ürmetli cemaat! Bir qaç daqqa içinde takvim yılı deñişecek. 2022 sene kendi sayısını başlacaq. 2022 yıl hepimiz içün nasıl olacağını, elbette, bilmeyiz, amma Allaha ümüt etemiz ve Ondan qırımtatar milletine, Qırım ana Vatanımıza merhametini isteyiz. Halqımızın eñ içten arzuları, barış, azatlıq ve Vatanında bahtlı bir yaşayış. Bu ümütler gerçekleşecek, inşallah. Amma bunıñ içün Qırım ana yurtumızı rus işğalcilerden qurtarmağa kerekmiz. İşte, Qırımtatar Milliy Meclisi keçken yıllarda olduğı kibi, 2022 sene devamında bütün faaliyetlerini Qırım'ın rus işğalcilerden qurtarılmasına ve Ukraina devletin içinde qırımtatar milletin haqları daa ziyade tanılmasına alıp baracaq. Milletimizin niyetlerini yerine ketirmek içün 2021 senede Qırımtatar Milliy Meclisi Ukraina devlet organlarınen birlikte bayağı önemli adımlar yapmıştı. Burada 46 devletleri ve halqara teşkilâtları birleştirgen Qırım platforması, Yuqarı Şura tarafından qabul etilgen Ukrainadaki tamırlı halqlar haqqında qanunı, Ukraina Nazirler Şura tarafından desteklengen Qırımtatar dili inkişaf kontseptsiyası ve onnen beraberlikte qırımtatar dili yazısı latin elifbesine çevirilmesi ve daa çoq diger çalışmalar. Kerçekten, 2021 senede Qırımın işğalden qurtarmasına ve qırımtatar halqınıñ haqlarını qorçalamasına hem Ukraina içinde, em halqara meydanlarda çoq önemli adımlar yapıldı. İnşallah, olarnıñ neticelerini ileride körecekmiz. Burada men Qırımtatar Milliy Meclisten birlikte çalışqan Ukraina millet vekillerimize, bir çoq Ukrainadaki ve diasporadaki qırımtatar cemaat teşkilâtlarına, qırımtatar aktivistlerine, Ukraina ordusında hızmet etken askerlerimize, qırımtatar jurnalistleri, tarihçileri, ocalarımıza, sportçularğa ve milletimizge hızmet etken çoq diger şahsiylerge teşekkür etmek isterdim. Çoq sağ olsunlar. Sayğılı dostlar, ürmetli cemaat! Qırım'ın Rusiye Federasyonu tarafından işgali çoq uzun devam ete. 2021 senede rus işgalcileri tarafından milletimizge, insanlarımızğa qarşı bir çoq yeniden cinayetler yapıldı. Bu künleri 120'den ziyade semetdeşlerimiz haqsız hapiske bırakıldı. Bizim insanlarımızı ruslar tarafından uydurılğan ve yalandan yasatılğan mahkemeler 13, 17, 19 senege qapatalar. 2021 senede yaqalanğan ve adaletsiz hapiske bırakılğan soydaşlarımızın sırasında Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl, genç arqadaşlarımız Asan ve Aziz Ahtemovlar. Canıñız ağırmasın, hapiste olğan bütün arqadaşlarımızın adlarını bu çıqışuvımda men seslendirmege olmacam, amma onı söylemege lâyıq ki, haqsız qapatılğan semetdeşlerimiz hepisi kendilerini büyük cesaretnen alıp baralar. Milletimiz ğururlana böyle yigitlerine. Bütün dünya onlarğa ürmet ve sayğı köstere. Bu fırsatnen faydalanıp, çağıram sizleri, sayğılı cemaat, Hapiste olğan semetdeşlerimizin qorantalarına sıq-sıq ziyaret yapıñız. Onların ana-babalarına, balalarına qoluñızdan kelgen destekleri kösteriñiz. Ertemi, keçmi, işğalciler bizim Vetanımızdan quvalanacaqlar. Elbette, bizler bu vaqıt qısqa bir zamanda olğanına çalışmalarımızı devam etecek. Aynı zamanda bizim içün çoq önemli milletimizi qorçalayacaq, kimligimizi saqlayacaq adımlarğa ihtiyacımız bar ve bunıñ içün birligimizi ve beraberligimizi daa ziyade quvetleştirmek kerekmiz. İnşallah bu yoldan ayrılmaycaq. Qırımnıñ kelecegi parlaqtır, çünki o toprağın, o yeşil adanıñ saibi bar ve o saibin isimi qırımtatar milletidir. Keleyatqan 2022-nci sene hepimize hayırlı olsun ve Qırımda qavuşmağa nasip etsin, inşallah.